Bakunzi, ndabaramukije, mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu. Ndabifurije umunsi mwiza w'amahirwe. Haleluya! Yesu abagirire neza. Mfite ijambo ryiza ku buzima bwawe rivuga ngo: izere ijambo Yesu akubwiye. Izere ijambo Yesu akubwiye. Bavandimwe, Yesu hari abagize amahirwe yo kumuhura nawe mu buzima kera, ariko kandi natwe turahura nawe duciye mu ijambo ry'Imana, turamusenga akatwumva, akadusubiza. Haleluya! Uyu ni umunsi mwiza udasanzwe. Rero umva dusomere rino jambo ryanditse mu gitabo cya Yohana, Ubutumwa bwiza bwa Yohana, igice cya 4, umurongo wa 50. Ntanezerewe cyane n'iri jambo rivuga ngo: Yesu aramubarira ati: "Niwigire, umwana wawe ni muzima." Uwo muntu yizera ijambo Yesu amubwiye, aragenda. Yizera ijambo Yesu amubwiye. Haleluya! Reka nkubwire bavandimwe, igihe cyose usenga, usengana umutima wizera. Uyu muntu ngo yizera ijambo Yesu amubwiye. Haleluya! Wizere rino jambo ndiko ndakubwira uyu munsi. Iri jambo turiko turasoma rihindura ubuzima bwawe. Hari ibisa n'ibipfuye, hari ibisa n'ibidafite ubuzima, ariko izera ijambo Yesu akubwiye. Yesu akubwiye gute? Biraba bizima, birashoboka. Haleluya! Umva, ariko aramanuka. Uwo muntu yizera ijambo Yesu amubwiye, aragenda. Ariko aramanuka, abantu biwe baramusanganira, bati: "Umwana wawe ni muzima." Ariko aramanuka, ariko aragenda, baravuga ngo: "Umwana wawe ni muzima." Kubera iki? Yizeye ijambo Yesu amubwiye. Ntabwo bajanye na Yesu, ariko Yesu yaramubwiye ngo izera. Yesu akimubwira ngo yizere ijambo Yesu amubwiye. Haleluya! Mukundwa, ndakwifuriza ngo wizere ijambo Yesu akubwiye. Wa mugore w'umunyamibembe, wa mugore yaragwaje umwana, umunyamahanga, yabwiye Yesu ngo: "Yesu, ngiriza umwana." Yesu aramubwira ngo: "Sifate ibyo kurya by'abana ngo ndabaheze utubwa." Aramubwira ngo n'utubwa aratwo. Yesu aramubwira ngo: "Nyina wanje, ukwizera kwawe ni kwinshi. Nyina wanje, ukwizera kwawe ni kwinshi." Ndakwifuriza gutunga ukwizera kwinshi. Wiza wizera ijambo Yesu akubwiye. Nuzoza usenga, usengane umutima wizera. Nusoma Bibiliya, usengane umutima wizera, ugire umutima wizera. Ndakwifurije umutima wizera. Haleluya! Yizera ijambo Yesu amubwiye. Abasiguza cyane igihe yatanguye koroherwa. Baramubwira ati: "Ejo ku isaha 7 niho umururumbo wamuvuye ko." Bene data, uyu muntu yari afashe urugendo kuja kuraba Yesu. Yafashe urugendo ku buryo yashitse saa 7 zo ku murango. Aramubwira ngo ni ryari? Ngo nka saa 7. Yafashe urugendo, arababwira ngo yakize nka ryari? Amenya ko ari rya saha nyine Yesu yamubwiye ijambo. Oh, haleluya! Maze se acamenya ko hari muri nyasaha nyine Yesu yamubwiye ko ati: "Umwana wawe ni muzima." Arizera ubwiwe n'abo mu rugo rwiwe bose. Arizera uwi n'abo mu rugo rwiwe bose. Baravuga ngo ariho Yesu akisa. Haleluya! Ndakwifurije ngo Yesu ijambo akubwira urikore. Yizera ijambo Yesu amubwira. Nuzuza wumva ijambo ry'Umwami, uzuza uryizera, uzuza uryizera nkaho Yesu ari wawe kubwira muhagararanye aho hantu, kuko niwe nibyiwe. Haleluya! Yizera ijambo Yesu amubwiye, umwana wiwe aba muzima. Urarwaye, ufite ikibazo, reka ndagusenga, dusengane nawe kandi wizere igitangaza, wizere nawe igitangaza. Yesu arashakiza. Mu Baheburayo haravuga ngo: "Uko yari ari ejo, n'uyu munsi niko ari, niko azahora iteka ryose." Wizere ijambo Yesu akubwiye. Oh, haleluya! Igitabo cya Samweli wa mbere, igice cya 1, umurongo wa 17, haravuga ngo: Maze Eli aramwishyura ati: "Nuko niwigira amahoro, Imana ya Isirayeli iguhe ico wayisabye." Nawe aramwishyura ati: "Numpangaze w'inshoreke yawe." Maze uwo mugore arigira, araheza, ararya, ntiyasubira kwirabura ni gukundi. Haleluya! Eli ntabwo yabashije ahana umutwaro, prayer request itaje amaranye igihe kirekire aho ngaho. Oya, yaramubwiye gusa: "Kugenda, uhoraho guhangaze, genda, uhoraho guhangaze." Umva, maze Eli aramwishyura ati: "Nuko niwigira amahoro, Imana ya Isirayeli iguhe ico wayisabye." Nawe aramwishyura ati: "Numpagaze w'inshoreke yawe." Bene data, uwo mwanya kwiraburanirwa kuva kuri Ana, uwo mwanya akicunga ijambo. Bavandimwe, reka dusenge, tubwire Umwami ngo: "Mana, duha umutima wizera ijambo ryawe, duha umutima wizera ijambo ryawe, duha umutima wizera ibyanditswe, duha umutima wizera ico wavuze." Amen, haleluya! Ana, Eli yaravuze ijambo ngo aryakirana umutima ukunze, kwiraburanirwa kuva mu maso. Uwo mwanya kwiraburanirwa kuva mu maso. Haleluya! Aragira gute? Arasama, aragenda, abwira umugabo wiwe, baragenda, arasama, abyara umwana w'umuhungu witwa nde? Samweli. Kuko ki? Yizeye ijambo. Ndakwifurije ngo nawe wizere ijambo Yesu akubwira, ugire umutima wizera, uduze ukwizera kwawe. Nuza wumva ijambo rya, nuza wumva ijambo, uzo umenya ko ari Yesu avuze. Haleluya! Bukeye barazinduka, baja imbere y'Uhoraho, barasenga, bahejeje barataha, basubira iwabo i Rama. Maze Elukana ararira Hana umugore wiwe, Uhoraho aramwibuka. Igihe kiragera, Hana asama inda, abyara umwana w'umuhungu, amwita Samweli, ati: "Kuko namusabye Uhoraho." Amen. Reka nkwifuriza ngo Imana guheze Samweli nawe. Haleluya! Hariho Samweli wari umaze imyaka myinshi urindiriye, Imana iguhe Samweli. Samweli arashobora kuba cya kintu wari umaze usengera. Samweli ashobora kuba umwana wari umaze imyaka utegereje. Wizere ijambo Yesu akubwiye, wizere igitangaza nawe. Haleluya, haleluya! Wizere ijambo Yesu akubwiye. Luka igice cya 5, umurongo wa 5, haravuga ngo: Simoni aramwishyura ati: "Erega mwigisha, twakesha ijoro ryose twatamye, ntacyo twafashe, ariko kubw'ijambo ryawe natera insenga." Babigize baroba ifi nyinshi cyane, insenga zabo zigomba gucika. Babigize bizera ijambo Yesu abamubwiye. Simoni aramubwira ngo: "Twakesha ijoro ryose, mwami, twabuze, ariko ko ari wowe ubivuze, ko ari wowe ubivuze, natera insenga." Haleluya! Ko ari wowe ubivuze, mwami, twakesha ijoro ryose twabuze, ariko ko ari wowe ubivuze, ndaterera insenga. Amen, haleluya! Hariho Yesu, igihe iyo avuze biraba, yategeka bigakomera. Oh, haleluya! Amen, amen, amen. Igitabo cya Yesaya 55, umurongo wa 11, aravuga ngo: "Kuko kwivuna na shelegi bigwa bigatosa isi ntibisubireyo, ariko bigatosa isi, bigatuma imeza ikera, ikamuha umubibyi imbuto, n'urya ikamuha ibyo kurya, uko niko ijambo yarungise riva mu kanwa kayo, haleluya, rizomera, ntirizosubirayo, ariko rizoshitsa ibyo yari igomba, rizosozera ico yaritumye." Amen. Bavandimwe, turafite ijambo ry'umwami, turafite ijambo ry'umwami. Wizere ijambo Yesu akubwiye. Umva, uryizere, uryature. Haleluya! Urivuge, wature ijambo ry'ibyizigiro ku buzima bwawe, wivugishweho. Hariho abantu benshi baguma barondera bavugishwa hirya no hino. Umva, wewe ubwawe uri umuvugishwa w'ubuzima bwawe. Wowe ubwawe fata icyo gitabo ufite mu maboko yawe, fata iryo jambo ry'Imana ryature ku buzima bwawe. Haleluya! Ni wowe muvugishwa wa mbere w'ubuzima bwawe, nta wundi. Haleluya! Yizera ijambo Yesu amubwiye. Nuzoza usoma, uzosoma ufite umutima wizera, kaho ari Yesu uri kurakubwira. Nuzoza usenga, uzosenga n'umutima wizera, kaho uri kurabwira Yesu ashoboye. Petero yaramubwiye ngo: "Twakesheje ryose twabuze, ariko kuko ari wowe wivuze, turatereye usenga." Ko ari wowe wivuze, mwami. Muvandimwe, reka nkwifurize ngo ijambo ry'Imana ryambara umubiri ku buzima bwawe, ijambo ry'umwami ryambara umubiri ku buzima bwawe. Yesu aguhezagire kandi aguhe umugisha. Turagukunda, mwami wacu Yesu Kirisito. Haleluya! Uduhe umutima wizera ijambo ryawe, uduhe umutima wizera ijambo ryawe, uduhe umutima wizera ijambo ryawe, Mana. Haleluya! Uduhe umutima wizera ijambo ryawe. Urakoze kutugirira neza. Ndasengeye umuntu ku kibazo amaranye igihe kirekire, umukenyurura umubabaro nk'uyu Ana yari afise. Haleluya! Umubere inyishu, umubere igitangaza, umuremere ishimwe mu muryango wiwe, Mana. Haleluya, haleluya! Rema ishimwe mu muryango we, ureme ishimwe mu bana biwe. Oh, haleluya! Uyu muntu ugabo ngo yizeye ijambo Yesu amubwiye. Uyu mugabo, uyu muntu uri kurankurikirana nawe, niyizere ijambo uri kuravuga wa Mana we, rihindura ubuzima bwiwe. Haleluya! Uwo mwambaro yamaranye igihe kinini, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Urakoze, icurure kibi cawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Mwizere ijambo Yesu ababwiye. Ma.